Ah khan a chim i lawm um ngai. Hakha SSC ralhrang 53 atu tiang ah kan tha cang hna i zeikatila kan tlaihmi zong an tam cang. An meithal kan chuhmi hna zong an tam cang tiah Hakha lei an hruaitu pakhat nih a chim. Le atu tiangah Chinram ah kan dirhmun zoh tikah Hakha khuachung siseh, Thantlang khuachung siseh, hmun dangdang Chinram chungah sac ralhrang a thimi hi an tlawm ti lo. Sac ralhrang thimi hi Chinram chung lawngte ah thongkhat leng an si i kan ralkap hna zong hi zakhat leng nunnak a leng zakhat le za le 120 karlak hrawng kan pasalṭha hna nunnak a liammi an um ve cang i ramca nunnak pemi an um ve cang. Nain van tuak si law Chinram ah Hakha kong kan van chim i atu SSU rang thimi kong he pehtlai in Hakha CDM nan thammi hna kong he pehtlai in Chinram ah atu kan dirhmun zoh tikah SSU ralhrang hliam a tuarmi a lat in an um i cun SSU ralhrang a thimi a lat in an um. SSU ralhrang Chinram ah tu ah A thi cangmi kan pasal ṭha pawl nih an thah cangmi hna pawl hi an dihlak ah thongkha leng an si cang tiin thawngpang kan theih. La Chinland Council ralkap lei in siseh Chin Chin mipi Chinland Council ralkap lei zong in zakhat fai cu an nunnak a liam ve cang i hliamtuar zong tampi kan ngei ve ko hna timi kha tampi tuzaan ah van tan chih ka duh i atu lio kong ah mah kuan pehtlai in midang tampi nih kha ka halmi an um caah khan a tawinak in ka vun let hna. SS kanmah zakhat kan thi ahcun SS ralhrang cu a thong in thi timi kha mipi nih hngal hna usih law thei hna usih timi kha chim ka van duh. An tlaimi zong an tam tuk, an tam tuk. Atu kan chim cang hna bantuk in khan SS ralhrang pawl Victoria camp ah siseh, cun khi Tong Tongzang lei ah cun Zokhua lei ah sac ralhrang pawl an tlaihmi hna le ai apmi hna tam tuk an um cang timi kha Chinram kong Chinram kan hriamtlai hna dirhmun he pehtlai in Hakha CDF nih 53 an tha cangmi hna kong he pehtlai in ka van peh chih duhmi a si i mipi sungzal tlaknak le kan pan hrimhrim lo. Sac ralhrang hin Chinram ah tam tuk an thi cang timi kha Hakha kong he pehtlai in tlawmpal ka van chim chih duhmi a si. Asiahcun Thantlang lei ah kan lut lai i Thantlang hi zeipi van chim awk um lo. Thantlang cu kahdohnak pehzulh a si i atu lio Thantlang thawngpang hi Falam thawngpang nih a van khu lio a si. A ruang cu Falam cu hnu ah ka van chim te ko lai. Nain Thantlang kong ka van chim caah khan tlawmpal ka van ten chih lai i Falam lei sac ralhrang nih fak tuk in kahdohnak tuah lio si caah Thantlang Thantlang thawngpang hi lawlaw seh Falam lei nih a van khu deuh. Le Thantlang cu atu i kan chim khomi cu Thantlang cu kahdohnak nichiar pehzulh a si i kalpi a si. Sac ralhrang nih a thar i an lakmi a um lo i Chinland Council ralkap zong nih a thar i hmunhma an lakmi lawlaw se a um rih lo tiah thawngpang kan theih. Asinain Chinland Council nih cun an si kho tuk in an i zuam i an kalpi cuahmah lio a si tiah chim ka van duh. Le mah kong he pehtlai in tuzaan ah Chinland Council ralkap si hna seh, Chinland Council hruaitu zong tlawmpal bia ka van chim duhmi cu a um i zeidah a si ti ahcun atu lio kan operation kalpi nih hi zoh lengmang tiah ruahning nakin a van fum. Ruahning nakin a van fum. A ruang cu kan pawngkam ah hmun dang ah kahdohnak Brotherhood lei zong nih an kalpi cang i AA zong nih an kalpi cang. Mindat ah siseh, cun atu ah hmun dang kahdohnak tuchun zong ah thawngpang thar kan thei ma kha fiang tein ka thei lo ca tuchun tuzan cu ka langhter la lo mu. Le Falam lei zong kahdohnak Brotherhood min nih an kalpi i AA he Brotherhood he kahdohnak an tuah i Mindat zong a si. Le zeidah chim ka van duh timi cu Thantlang hin kan kahdohnak kan kalpi hi a sau ngai cang i kan Chinland Council ralkap ka soiselnak hna a si lo i CNA CDF ka soisel si loin zakhat ah zakhat ka dirpi i ka ṭanh i kalpi ko a dik ka cu mu namah zong nih nan theimi si mah ruangah brotherhood le ka va fuat tuk hnga tinak kha si lo le thil sining kha ka van chim duhmi cu zeidah a si ti ahcun atu lio ah AA le brotherhood nih hmun dang ah operation kahdohnak an kalpi cuahmah lio a si ve i Thantlang kan kalpinak hi a van sau pah ve cang tikah. sau kan pawngkam hna nih ruah lo pi in kanmah hnu in operation a kalpi mi hna kanmah hnu in kahdohnak hmun dang a rak kalpi ve mi AA le Brotherhood nih ruah kanmah hlan i Thantlang kan lak hlan ah hmun dang ah kan lak khan sual ahcun Chin mipi an thazaang a der tuk sual lai ti ka phang. Cucaah tuzan online chung ka vun langhter. CDF Hakha kan si zongah, Thantlang kan si zongah, CNA kan si zongah, Zophei kan si zongah, Mara, Matu, lei cun Kanpetlet, Mindat, a dangdang Hnaring CDF zong si ko seh, Lautu CDF an ti ko la cu nan dihlak bia ca kan duhmi hna cu a ran deuhnak in operation kan kalpi a hau. Than, mipi nih tampi tangka thaw hna sehlaw mipi nih kan dirkam cuhlan nak i a ṭhawng deuh in rak kan dirpi hna seh ti kan duh ahcun kanmah zong kan ṭhawng taktak kan ṭhawng chinchin a hau ve cang i rang deuh in operation hi kan kalpi ve a hau cang ko rua tiin ka ruah. A ruang cu atutan ah kan pawngkam ah midang midang nih operation an kalpi ve, an kahdoh an kalpi ve tikah kanmah hlan ah ka an lim sual ahcun Chinland Chin Nation Army, Chinland Council siseh, Chin Nation an min hi a tla tuk sual lai i a chia tuk sual lai i kan mipi an thazaang der sual lai timi hi phan a um ngai cang. Cucaah keimah cu a chung minung ka si ko nain mah hin kan tlawmpal cu kan in hnawh dih a hau ko na lo me maw timi hin ka ruat. A har tuk ka thei ko, a awl lo ka thei ko. Asinain cu hlan nakin tam deuh in thazaang kan chuah a herh ko rua tiin ka hmuh caah tuzan ah atutan tilim operation kong he pehtlai in van chim chih ka duhmi a si. Kan pawngkam hna nih Falam siseh, Mindat siseh, hmun dangdang ah operation a kalpi ve mi hna nih Thantlang kan lak hlan ah a kan lak khan sual ahcun kan hmaichianak hmaichianak kan ngei ti la lo i mipi hmai zong ah bia kan chim ngam ti la lo i chim awk zong kan ngei ti la lo. Cucaah Falam operation a dih hlan, Mindat operation a dih hlan ah hin Thantlang hin kan lak hrimhrim a hau. Kan lak hrimhrim a hau. Thantlang kan van lak bak ahcun keimah ka si zongah Vaurawng an si zong Chinlung media si zong hmun dangdang fak tuk in tlang au zong hau la lo. Mipi an an hrut ve lo i mipi thil an thei ve ko. Thantlang kan lak bak ahcun chaw le va a sam rawpi sun a sur ṭhan ko lai. Cucaah kanmah zong kan biapi taktak ve timi hi chim ka duh. Soiselnak pakhat hmanh tel lo nain ka chim duhmi cu kan pawngkam hna nih a kan tei tuk sual ahcun kan mipi an lung a zor tuk sual ahcun kan i timmi hi duhning in tlam a tling sul la lo i hmai a kal sul la lo timi ka phang tuk atu kan dirhmun ah. Falam operation an kalpi mi lawm um tuk a ṭha tuk. Mindat operation an kalpi mi lawm um tuk a ṭha tuk. Mah chungah hin kanmah nih advantage zeitindah kan ra lak ve lai i SSR hang thluk biatak te a buai lio. Min Aung Hlaing nih khoika zawn ah dah jet fighter kan hman lai i khoika zawn ah khoika zawn hmun dah ka ralkap ka thlah hna lai i khoika zawn hmun ah dah fak ding ra ka do hna timi a buai cuahmah lio a si bantuk in Min Aung Hlaing a thluk a buai lio ah hin kanmah zong nih biatak tein hmai kan fong ve a hau. Kan pawngkam zohchih in kan ralkap hna siseh, kan mipi hna siseh an thazaang a der lonak ding caah kan ralbawi hna tampi zong fak ding rian kan ṭuan a herh cang ko rua tiin ka ruah. Fuatnak aa tel lo zeihmanh. Minung tampi nih cun mah hna cun na chim ve e timi a ku men la kanmah ralkap lei zong in a caan a za cang. Cucaah kanmah hnu i operation a kalpimi le kahdohnak a siammi hna nih Thantlang kan lak hlan ah kan lak khan sual ahcun mipi an thazaang dar tuk sual lai. Brotherhood an si zongah, AA an si zongah, Chinland Council an si zongah, Chinram a ra domi vialte mipi nih an support dan cu zeitindah a kal ti cu nan kan theih dihmi a si. Kan kan tuahsernak le kan kalpimi thil zohchih in mipi nih chaw le va an thaw i kan pawngkam minung nih a kan dirkamh i a kan bawm bantuk in Mah ka van chim rua kan ṭuan lo, kan kal lo, kan do lo ka tinak si lo. Kan do ko, kan ṭuan ko. Nain fak deuh in kap lam hmai kan panh can a cu ko cang maw lo maw ka ti i ka ruah caah a si. Mah ka van chim ruangah hin kan pu le tampi zong nih rak rak ka sih te hlah law rak ka fua te hlah. A ruang cu a hau cang tiin ka ruah caah ka chim i si. Mah ti ning tein kan kalpi peng ko ahcun kan pawngkam a ummi atu lio Chinram chungah kahdohnak a siammi hna nih kanmah Thantlang kan lak hlan ah hmundang an lak sual ahcun ralkap kan ralkap thazaang zong a der khomi si i kan ralkap hna zong an thazaang der khomi si i kan mipi hna zong an thazaang a der khomi a si. Cucaah teitu nak teitu nak in tei tei lo tu nak in teitu si khi cu a ṭha i first third nak in second a ṭha deuh i second nak in first a ṭha deuh. Cucaah pakhatnak kan si ko. Zochunmi Chinland ralkap kan si i zochunmi Chin Chinland Council cozah ralkap kan si tikah kan pawngkam i hriam a tlaimi dang nakin zeitik paoh ah hmai ah kan phone a hau i zeitik paoh ah pakhatnak kan si a hau. Mah lawngah Kawlram chungah hriamtlai si hna seh, Chinram chungah hriamtlai si hna seh, vawlei pumpi a ummi mipi zong nih a kan zoh lai i a kan cuaisan lai i bawmlak zong a lut lai i supporter zong kan ngei chinchin lai. Cu atu tiang atu tiang ah rak kan do lo i kan kal lo ka tinak si lo. Kan do i kan pasal ṭha hna zong nunnak tampi a liam mi a um i a hliam zong tampi an um. Kan thei mipi nih a puai kan ti. A puai ti hlen cu chim awk a ṭha lo. Chung lenglei mitthli tla lo nain chunglei mitthli tla a fak a dik. Nain atu lio kan dirhmun cu sawsawh in dir awk kan ṭha ti lo. Zeitluk rang dah team operation kan kalpi hau cang i kan dih a hau timi hi a fian hau. Kan pasal ṭha hna zong Chinland Council ralkap CNA CDF zong biatak te kan lung a rual a hau. Kan pawngkam kan naule nih a kan zohchunh zohchunh awk tlak tein hriam kan tlaih caan a za i kan pawngkam hna nih a kan zohchunh bantuk tein kan pat a hau cang i kan ral ṭhat a hau cang i hmai kan kal a ca a za cang tiin ka ruah. Hmai kan fung lo ka ti lo, kan sung ka ti lo, kan sung lo i hmai zong kan fung ko, a dik. Ka teinak le kan pan cu ma ko a dik. Nain mah nak rang in hin kal awk ṭha sehlaw timi khi ka duh. A ruang cu tahchunhnak ah mipi zong nih kan fian ding cu Mindat siseh, Falam siseh, Matupi ca tu ah cun an ra AA le Brotherhood nih an lak cang. Thil dik cu cu ka phuan peng caah ralṭha tein ka chim ko lai i atu ah Chinram chungah mi Aung Hlaing khi va tei hmanh si law anmah lakmi le kanmah lakmi zohchun tikah An lakmi khi tlazamak tein duh kut va sam i va lak awk a ṭha ti la lo. Buainak khi a tam tuk te lai. Cabuai cung lawng thil a za te la lo. Mah hi mu, cabuai cung lawng thil a za te la lo. AA le Brotherhood karlak zongah fawi tein an a ṭhen te la lo i Chinland Council le AA le Brotherhood karlak zongah hin fawi tein thil hi a kal te ding a si lo. Atu lio kan dirhmun ah cu mu hmailei zeidah kan lawh la thei si lo. Cabuai cung lawng ah ṭhut a nga te la lo. A ruang cu Chinland Council nih Council pakhat si tikah Chin AA le Brotherhood nih atu an uknak vialte khi Chinland Council ralkap ai telnak ong te a si. A telnak lawng te ka ti ahcun tahchunhnak ah Falam ti si law CDF Hualngoram le CDF Zangiat an um i tahchunhnak ah Tidim ti si law PD an um i cun Tongzang ti si law Siyin CDF an um i cun Mindat ti si law Mindat CDF Chinland Council an um i Mara ti si law Mara CDF Chinland Council an um. Lailengpi lei Matu lei hmun dangdang ah Chinland Council ralkap ah an um dih ve. Cu ve bantuk atu Brotherhood le AA nih an ukmi hmun khi fawi tein lak khawh si ti la lo. An pahnih karlak ah Brotherhood lei si hna seh cun Chinland Council ralkap chungah ummi member chung ummi zong nih fawi tein an ram sung an duh la lo i Brotherhood zong nih thisen an ra lakmi sung an duh ve hlei la lo. Cucaah zeidah biapi ka chim duhmi si ti ahcun atu le Thantlang tilim operation he a ran nan kan lim ahcun an lak rih hmun tampi hi kanmah nih va lak khawh i kan kut ah chiah khawh a si. Hmailei ah kan rian a awlnak ding ka chim ka chim chungmi a si. Hmailei ah Chinland Council ca rian a awlnak ding ah ka chim chungmi a si. Ka hmu ning cu keimah na mifim le cathiam le thil theimi tampi an um ko. A dik. Nain bantuk thil hi a rua lo rua loin a tuahsernak zong a hau ve i latruin langhter a hau ve. Le thil timi cu a tlai hlan ah tuah hi a ṭhami si caah atu lio kan dirhmun ah kan pawngkam Matupi siseh atu ah AA nih hmun dangdang zong lak chih ai tim. Ka theih. Thawngpang. Kahdohnak thar in Brotherhood le AA nih Mindat lawng si lo, Falam lawng si lo, hmun dang zong kahdohnak an tuahpi, an tuah ṭhan. Mah ka fiang tein thawngpang kha ka lak khawh lo ca tuzaan mipi sinah chim ka duh lo mi a si. Aruang cu official tein keimah lei nih chim khawhnak nawl ka ngei lo caah permit kan ka la khawh lo caah khan ka phuan kho ka phuan lo mi si caah ka chi ka phuan lo mi a si. Le zeidah tuzaan chim ka van duh timi cu hmailei ah Chinland Council nih Chinram ah SSU hrang a dawi dih tikah Matupi siseh hmun dangdang siseh awl tuk in ka ta va ti awk a ṭha lo. Cabuai cung awl tuk in a ram a va lak ṭhan awk a ṭha lo. Kap hnih fakpi in biaruahnak a um ta a hau i kap hnih karlak ah Zeikatila kahdohnak zong a um khomi si. Chim awk a ṭha lomi thil a si. Le zeidah chim ka van duh timi cu hmailei ah buainak Chinram ah Min Aung Hlaing kan tei hnu kan tei hnu i buainak tampi a um lonak ding caah cun tilim operation hin kan di zazok a hau i kanmah nih hmunhma tampi hin kan lak zazok a hau timi hi ka chim duhmi a si i pakhatnak pahnihnak ah Chinland Council cu Chinram huap in cozah pakhat a si i Cozah pakhat nih ralkap zong a ngei i a ngeimi cu CNA si. Cu CDF khi cu cozah ralkap ngaingai ti tikah ram teinak kan hmuh tikah cu a duhmi ralkap an lut ti le a duhmi kha CDF cu an chuak kho. CNA cu National Army an si cang. Le ka chim cun National Army cozah pakhat a ngeimi kan pawngkam minung atu lio i Hriamtlai Chinland Council ah a fon duh lomi pawl nih kanmah nakin raldohnak lei ah an ṭhawn deuh ahcun kan pawngkam mi minung zeitindah hmai kan kha hna lai i zeitindah mipi hmai ah kanmah zong online chung bia chimmi si ko sih. Chinland Council ṭhatnak a dirkamtu le Chinland Council ralkap a dirkamtu hna zeitindah bia awl tein kan chim ngam ti lai timi zong kha ruat chih ve a hau. Thantlang kahdohnak a har tuk ka theih. Nangmah na chim ahcun ralram ah va kal ve ca ka tim zong nan um ko men lai. Nahin chim a za cang ka ti caah ka chim mi si. Cucaah chim ka van duhmi cu atu lio kan dirhmun ah Chinland Council ralkap zong fak chinchin i ral kan doh a za ve cang i cu hlan nakin fak deuh in hmai kan fawn a hau i ral kan tuk a za cang. Mipi sin in tangka siseh thil dangdang rawpi sur in sur seh ti kan duh ahcun kanmah zong nih kan patnak le kan kan thil ti khawhnak kha kan mipi sinah kan langhter caan a za ve a za ve cang timi kha tuzaan ah keimah lei ka hmuhning ka vun chim ve mi a si. Le a dang kan va lut la le ralkap kan i za lo timi lam kha cu a dik lo. Ralkap cu kan i za ko. Chinram operation tuahnak ahcun ralkap hin cu an za ngai ko. Nain meithal kuan le hriamnam pawl hi tam deuh kan herh bia khi Chinland Council a herh bia khi a si. Tihin bia ka chim lio nan comment tete ka rel pa cu minung ka si ve le minung timi cu kan chim dingmi khi tlau ve cu. Computer bantukin kan thluak ah kan chim ding khi kan sep kho cawk lo cu. Mah ca kha mipi zong nih na kan theithiam pa ve a hau. Comment kan leh pah hna i ka chim ding ka chim pah cu ka tlau dih ko lai. A ruang cu minung timi cu thil timi khi zungzal in kan thluak kan chia kho lo. Second in kan thluak ah thil hi a kalmi si. Cucaah ka theithiam. Comment cu a hnu ah ka chim dingmi ka chim dih hnu in khan ka van leh te hna la lai ti. Cun mu thil pakhat mipi nih nan fian dingmi pakhat Brotherhood le Chinland Council karlak ah khin zeidah bia pakhat um timi cu mah hin cu kanmah nih kan kaa chung lai cun nanmah nan kaa chung lai timi zong khi a rak um ve timi ka theih ve u. Atu Brotherhood pawl nih operation an tuahnak khi Chinland Council ralkap nih a tuah kho lo tinak si lo, a tuah kho ko. Nain theithiamnak kha a um caah khan tikhi an kal an vei chungmi khi si. Cucaah tuzan ka chim Thantlang kong tilim operation kong he ka chimmi ka chimmi kha kan pu le zong nih ka bia nan thei ko lai. A ngai zong ngai, a ngaimi zong nan um tawn. Hruaitu CDF lei sinah seh, CNA lei sinah seh, kan ram cu CC lei sinah seh, bia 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 ṭhalo tu in rak ka mer piak u hlah law. Zei ka ti la, keimah ka saduhthah le ka hmuhning le atu kan dirhmun hi cuai ka van thlai duhmi si caah khan nan ka theithiam lai ka van i nawl hna. Asiahcun Thantlang kong cu mah vial kha siseh law tu cu tuzan lei i Lailengpi le Lailengpi Capo le Pawtia karlak i AA le Brotherhood nih Chinland Council ralkap an va kah hna i ngakchia pahnih le nu pakhat le nutung pakhat an thi timi kong he pehtlai in biahalnak cakuat ah ummi kha kan lat kho hna la lo. A ruang cu thawngpang kha fiang tein ka van hlat manh ti lo. Ka live thla caan kha a za cang caah khan cheukhat nih caan ah ruh upat lo nang ka ti tawn caah khan tuzan cu mah kha kan lat hna lo i tuzan ka dih hnu ah fiang tein thawngpang ka lak lai i thaizing tu ah thazang tu thazing page in siseh YouTube ah siseh cu catial zong in fiang khua chung fiang in tuchun AA le Brotherhood nih Chinland Council ralkap an va kah ṭhan hna timi kong he pehtlai in fianter khawh thaizing tu ah kan zuam te hna la mu. Mah kong kha cu tutan cu rak ka hal duh hlang law nang ka hal zong kha thil fiang tein ka thei lomi cu kan let kho hna lo ka ti tette ka ngei lomi kan let kho hna lo ka ti bantuk in khan midang catial mi hmuh ruangah le veipuar ruangah chim ka cu ka duh lo. Cucaah ka lai rian ngeitu hna kanmah Chinland Council ah ralkap razua le umi pawl cu ka hal cang hna nain mah kha fiang te kan thei rih lo kan nih zong an ti i ka lei cu kanmah CC cheukhat kan i tel lo an ti caah khan thil sining kha fiang lai lengpi le ka chawn kho rih hna lo caah khan ka lat kho lomi hna si caah khan tuzan cu nang ka theithiam lai ka van nawl hna mu tuzan cu. Asi cu atu cu Falam khuachung kan lut lai i Falam khuachung kan lut lai. Le Falam khuachung hi atu lio kahdohnak hi ṭihnung taktak si. Thantlang kahdohnak le Falam kahdohnak hi atu ah a dang lo. Thantlang kahdohnak kha cu a hram a thawk cu vanlawng nih tluk in a den, a den, a deng lo i tluk in bom a thla lo. Tluk in hriamngan an kah lo i cun Thantlang kahdohnak kha rocket ngaingai zong sac ralhrang nih an hmang lem lo. Atu tan cu Falam kahdohnak cu Jet fighter vanlawng cun Hakha lei i hriamngan cun Kalay lei in rocket missile an timi atu Ukraine le Russia nih Ukraine a kahnak pawl Russia nih Ukraine a kahnak pawl an hmanmi missile an timi rocket bomb pawl bantuk kha atu ah sac ralhrang nih Kalay in Falam an rak kahmi si. Cu atu Falam kahnak hi a tak ko ahcun atu cu ai thawk ka si i a tang rihmi ah hin keimah ka hmuh ni ahcun Thantlang kahdohnak nakin a fak khomi a si. Le zeidang update ka van tuah hlan ah zeiruang dah sac ralhrang nih khoika hmun paoh ah ral an doh tikah inn an khang hmasa timi hi keimah ka hmuhning le thil ka theining ka van chim hna lai i sac ralhrang nih hmun dangdang kahdohnak an siam tikah mipi inn an khangnak a ruang cu mipi ralkap nih a kan kah taktak cang lai i a kan nam cang lai i biatak te thi le thi nu le nu nih a kan do cang lai timi an hngal cang pakhatnak. An hngal cang caah mipi nih an inn le lo kan khangpiak hna cun an pasal ṭha pawl mipi ralkap pawl he kahdohnak siam ti hlah ti hna seh timi ruahnak pakhat an ngei i pahnihnak ah cun Sac ralhrang pawl nih kahdohnak kan thawk lawlaw cang caah kanmah nih hmunhma kan lak khawhnak ding hmunhma an lak khawhnak ding kha sac ralhrang nih an kawl. Tahchunhnak ah Thantlang bantuk khin inn event ral meithal kuan nih a hraw khomi le a khen khomi a bau khomi pawl a awl diomi inn kan ti ko campio in thing inn pawl khi an khang an khang hmasa i an khang dih hnu ah ṭei in a ṭha an timi ah sac ralhrang nih hmunhma lak an duh. Ṭei in ṭha kan um ahcun drone drone zong nih tluk in a chei la lo i cun inn vialte a kang dih cang lai caah Zeikatila mipi ralkap pawl nih a kan naih tikah kan hmu khawh dih hna lai i an lang dih lai i dupuan kan kah kho hna lai i dupuan kan tuah kho hna lai timi ruahnak an ngeih caah mi khua hmun kahdohnak paoh ah sac ralhrang nih inn an khang hmasanak le an tuah hmasanak hi a si timi kha mipi nih hngal hna usih ti ka duh. Pakhatnak ahcun mipi nih ṭih hna sehlaw an ralkap an ralkap hna he kahdohnak pehzulter hna hlah seh timi an duh. Pahnihnak ahcun amah nih hmunhma ṭha lak an duh caah an hmunhma laknak ding pawng i a ummi inn pawl kha an hrawh hmasa i an himnak ding an kawlmi si timi kha mipi sinah a dang ka van chim hlan ah ka van chim ta duhmi a si i atu Falam kahdohnak hi ṭi cu a nung bak. Bom tuchun update ning ah cu bom voi 30 Falam khua chungah thlak. Voi 30 a thlak i Falam khua chungah atu lawlaw se a ummi hna hi minung hi a tam i minung 20 hrawng kan si men la tiin Falam khua chung ummi pakhat nih a chim. Le bomb a kan thlak dan le a kan kah dan hin cu ṭihnung bak khi si ti inn leng zong kan chuak kho ti lo an ti. Kan hmai bak ah khin kan umnak inn le kan pawngkam bak khi inn khi a kang cuahmah ko. Kan mitthli he kan zoh i kan ṭap bu in Falam khua in sac ralhrang nih an khangmi le an duahmi le vanlawng nih a kah i a kangmi le a rawkmi pawl cu kan zoh ko ee timi kha thawngpang kan theih khawhmi a si. Tuchun tiang ah. Le Falam kahdohnak hi zeitluk in dah fa te la timi cu chim awk a ṭha lo i Thantlang bantukin a cang kho vemi dirhmun atu ah Falam hi a dir. Le missile timi hna, rocket timi hna hi Min Aung Hlaing nih a hmang tuk lo. Nain nai hrawng in Chinram ah biatak te a hman i zunriat leng a ka cang. Atu Brotherhood le AA zong Falam kahdohnak kalpimi an caah a har bak lai i an tuar bak ve ko lai tiah ka ruah. A ruang cu bawm a thlaknak pawl khi khuachung lawng si lo ee. Tuak ko hmanh u ningkhat ah cu vialte a thlak ko mi cu atu tiang Falam khua cu bawm 30 a thlak cang cu bawm 30 cu tuak ko hmanh u zeitluk in dah a ṭhuat lai. Le tuzingka ah SS Falam kahdohnak kong pehtlai in tuzing tiang ah thawngpang kan theih khawhmi khi cu SS ralhrang lei nih anmah thi kong he pehtlai le hliam kong he pehtlai in an thanh lo i tuchun ah khan kan hmuhmi khi cu atu van chim zong ah khin a daw lo nain thawngpang si ko caah kha van langhter la le Falam lei si law Falam lei nan si zong ah cun Brotherhood lei nan si zong ah phun dun tong ruat hlang law SAC ralhrang nih an thanmi ti kha si ko caah ka van chim ve mi si mu chiatnak tu rak ka lak piak hlang law SAC ralhrang nih an thanh ning tein kha cun Falam kahdohnak ah nizan tuzing tiang si lo nizan tiang ah Brotherhood lei nunnak a liammi pariat le pariat hrawng an si cang tiin khan sac ralhrang lei nih thawng an thanh i cun an meithal hna kha zun hra kan lak i M12 hei ti M2 ti pawl hna aa tel i meithal kuan zong tam ngai kan lak tiah khan a tar. Le an meithal tarmi le an meithal tarmi le minung zat nunnak a liammi Brotherhood lei nunnak minung zat a liammi kha cu meithal he cu a kai lo. Na Brotherhood lei nunnak a liammi he pehtlai in meithal an lakmi kong he pehtlai in sac ralhrang nih thawng an thanmi kha thawngpang dik a sim si lo timi fehternak pakhat hmanh a um lo. Amah ralhrang lei lawng nih an thanmi a si. Nain nizan nizan zan in ka van ṭialmi ka cu minung pali minung panga chungah pali pakhat hliam a tuar i pali nunnak a liam timi ka cu sac ralhrang si loin amah Tidim Tidim thongzam lei nih an page pathum ah an thanmi le an ṭialmi mipi sinah ka van langhter vemi a si. Le tutan Falam kahdohnak hi a fak. A fak taktak. Atu lio cun Hakha e Falam e Thantlang e i soisel ngam ding kan si lo. Thawngpang ka thanh cu kan rian a si kan thanh ko lai. Soiselnak he thawngpang kan thanh ve lo. Cucaah comment zong ah khan cucu Falam thawngpang thanh na cak tu na uar tuk e vei timi tete nan tampi. Thawngpang thei le nan duh ṭung kan thanh hna le nan zai fawn. Kanmah ca zong a har tuk ve cu tak ko ahcun. Tangka kawlnak nan ti ka page ah hin tangka fangkhat a lut maw tu tiang ah lut lo. Le thawngpang cu pehzul in kan than ko hna lai i kan langhter ko lai. A dik lomi lam kha cu a dik lo ning in nanmah nih a dik lo nan ti sile a dik lo ning kan hei ti ve te ko lai. Kan pal lam sile kan rem ve ko lai. La tu tuzing ah Chin Crisis page zong ah khan amah Falam lei hruaitu Pu Saw Pum nih a chim ko kha. Falam kahdohnak hi fak chinchin in kan kalpi lai a ti cang. Le mipi zong Falam mipi zong Brotherhood supporter zong chimchi ka van duhmi cu Brotherhood cu nan support cang ko caah AA zong nan dirpi cang ko caah a dong tia dirpi law nan ka lawng dirpi hlah law nan chaw van ra dirpi ung la Brotherhood ca siseh AA ca tangka ra chuah u. Nan pasal ṭha hna operation an ṭih buin an ngam lo buin nan hmai kha lo in kahdohnak an kalpi ve cang. Cucaah Brotherhood supporter nan si zongah a dong tiang tangka ra chuang law Brotherhood support ra support u. Hriam an hermi ra cawkpiak u. Ei ding an hermi ra pe hna u. Ralram ah ummi an si. An dam lam ah an nun la timi kan thei lo. Na tangka thawmi kha Brotherhood lawng si loin Chinland Council ralkap supporter zong kan kan ti duhmi hna cu nan tangka thawmi kha na pasal ṭha hna nih a ei man maw ei man lo timi hmanh nan thei lo. Cheukhat cu US in bawmhnak nan rak pek i CNA Victoria camp a phak hlan ah nan pasal ṭha hna cheukhat cu nunnak a ra liam cangmi le hliam a tuar cangmi an ra um dakaw. Cucaah Brotherhood nan si zongah Brotherhood AB ti ko seh AB le Brotherhood a supporter nan si zongah Chinland Council supporter nan si zongah a caan um lio te ah na bawmh hna ding siseh na support lo cang hna cun ka lawng support lo in tangka zong ra chuang law ra bawm u. Nunnak pakhat a thapmi an si i nan bawmmi hna an ei man maw ei man lo timi zong hi kan tuak pa a hau. A caan um lio te ah ra pe hna u law na pe an nunnak a pemi zawn um te lai i a hliammi zawn um te lai. An a hliam hlan le an nunnak an pek hlan ah hin ram caah na zal chung na chuahmi na thlen ti paw ting rian na ṭuanmi miphun dang ram ah na ram ca na pekmi chawlva kha ra ei man ve hna sehlaw methel kuan siseh hmang man ve hna sehlaw methel siseh hmang man ve hna seh tim zong kha tuzan ah cachi kan duh hna. Brotherhood supporter, Chinland Council supporter, A supporter a caan lio a si. Biatak te rianṭuan caan a si timi kha chim ka van duh. Nan kaa lawng in ṭanh caan si lo, nan kaa lawng in Chinram dawt caan si lo. Ka bia tlawmpal van cian pa sile rak ka theithiam lo ti. Cian duh ruang si lo, a caan si cang caah. Chinland Council zong fakpi in kahdohnak kalpi an tim cuahmah. Falam zong fakpi in kahdohnak kalpi an tim cuahmah. Nain nan support hna sile ṭha tein support lo hna nan ka lo in support lo in nan tuahsernak in support lo ra dirkam ve timi kha chimchih ka van duh. Cucaah atu kan dirhmun in cun i soisel awk kan si lo. Nain thil pakhat belte cu AA le Brotherhood nih tuchun ah Chinland Council ralkap an va kal hnawh hna i an kah hna timi kong pehtlai in thawngpang fiang ka theih tikah cun a herh in thawng bia ka chim ṭhan te lai. Atu le hakau tuk caan a si lo i kan ral hi zeidah a si timi kan i fian caan a si. Mi Aung Hlan do ding Chin hriamtlai kan si i Mi Aung Hlan do ding ah mipi nih tangka an thaw i a kan pekmi si. Kanmah Chinmi le Chinmi ram i inn hmun le khua i firpiak caan a si lo. Cucaah kan fimkhur ngaingai a hau. Tuzan lei ah lai ka van thla lai tiah thawngpang ka theimi AA le Brotherhood nih Chinland Council ralkap an va kah ṭhan hna i mipi lei ngakchia pahnih an hliam i le upa pakhat a hliam i pakhat nunnak a liam timi thawngpang ka van theih ṭhan. Kan van hlat la ka ti bak ah caan um ti lo nazi pasarih le minute pasarih si Kawlram nazi nazi pasarih le minute pasarih a si cang caah khan hnu tu ah ka zoh te la ka hlat te la ka ti i ka van kal takmi a si. Zeidah ka van chim duh? Atu lio Falam, Hakha, Thantlang i ti can a si lo. Kan ral nih a kan naih tuk cang. Me Aung Hlan du zong lawng tein kan nung hna tu ah. Chin mipi tam deuh le Chin hriamtlai tampi. Lungrualnak hin kan nganh. Kan Chinram ral kan dohnak ah lungrual lungrualnak kan nganh. Cucaah Falam kong he kahdohnak kong he pehtlai in tlawmpal ka van tan chihmi si i atu ahcun kan pasal ṭha hna biatak tein kan dirpi a hau i cun kan pasal ṭha hna zong nih kanmah le kanmah do loin Brotherhood nan si pek, ek nan si pek ah Chinland Council va kap ti loin ralhrang kha kap u. Falam khua lak i tim u, Mindat khua lak i tim u, Thantlang lak kan van i tim ve, kan i tim ve lai. Kan zuam hna lai. Kan zuam hna lai. Thantlang ma di hmasa, Falam ah di hmasa, Mindat kan zuam hna lai. Hmai kan fong hna lai. Kan ram chung ummi sac ralhrang vialte kan utter dih hna lai i kan ṭhawl dih hna lai, kan tha hna lai, kan tlai dih hna lai. A hriamnam kan chuh hna lai. Cucaah mipi zong ca kan duhmi hna cu tuzang ka van chim kawn pehtlai in tuchun ah AA le Brotherhood nih Chinland Council ralkap an va kah ṭhan hna ahcun mipi zong Falam lei zong rak hawl cang u. Online chung zong ca ṭial u. Nan policy zong chim u. Kanmah le kanmah do caan si lo. Mi Aung Hlaing kan do caan a si tiin ca rak ṭial ve u law mipi zong nan ṭuan ve rian nan ṭuan ve a za cang. Mi Aung Hlaing nih a kan diat tuk cang. Kan inn le kan lo a khang dih cang. Kan mipi um awk ṭhat lo a kan tuah cang. Miphun dang ram ah sal bantuk ah kan chia dih cang. Ei awk tirawl ngei lo ah kan chia dih cang. Ramtang ah kan riahter cang. Kan lungfim a cu a za. Kanmah le kanmah i do caan si lo. Kan ral cu Mi Aung Hlaing si. Zeiruang dah tu tiang Chinram ah tluk dusa in kan kal teinak kan hmu kho rih lo. Lungrual lonak pakhat zong aa tel. Le mipi zong kan lung a fim a hau. Kanmah Chinmi le Chinmi karlak ah brotherhood le an pal ahcun brotherhood le zong online chung ka ṭhuat hna lai i AA pal le AA zong online chung ka ṭhuat hna lai i Chinland Council pal zong Chinland Council online in ka ṭhuat ko lai. Thleidan um la lo thilo se kan dirhmun cu. Cucaah tuzang lei thawngpang ka theihmi kha AA le CB nih Chinland Council ralkap an kah ṭhan hna i mipi lei i minung pakhat a thi i pathum hliam an tuar timi kha ṭha te thawngpang ka hlat lai i a dikmi si ahcun thazaang cu utlak in kan chai ṭhan hna lai kan phawm ko hna lai online chung in. Thil sining zong online chung ka langhter dih lai. A ruang cu hin tluk Thantlang kaa doh kaanak lak a har kan pasal ṭha nunnak tampi a di cang. Kan pasal ṭha hna hliam a tuarmi a khat in khat Aizawl ah khi kuke tlamtling lomi kan pasal ṭha hna mit a ṭha ti lomi kan pasal ṭha hna ceih le kan um. Kan ralkap lak ah ke ke bu ke tu i bun bu i ral a domi le kei a sungmi tampi an um. Nanmah cu a leng minung nan si caah nan thei lo. A chung minung ka si keimah nih ka thei. Le zeidah chim ka van duh? Atu lio ah Falam hmang kan lak kho lo. Kan inn le kan lo an kaang, kan mipi hmang kan huhphenh kho hna lo. Kan ral bik mi Aung Hlan hmanh an kho pakhat hmanh ka thlong kho rih lo he. Mah lio kanmah Chin le Chinmi i tha lengmang, i nawl lengmang, ram i cu lengmang cu zeidah kan ruahnak a si timi zong hi langhter thluahmah hau cang tu cu. Le tuzang lei ah CC ralkap le AA karlak ah CB karlak kahdohnak um timi kong he pehtlai in mipi le thi le hliam an um timi kong pehtlai in thaizing ka si kho atu ka di in siseh thaizing zong siseh ka si kho tuk in hmanthlak zong lak khawh kaa zuam lai i a hmunhma zong thei kaa zuam lai i a caan zong thei kaa zuam lai i thil sining thaizing thazan ah fak ngai in ka hlat khawh ahcun fak ngai in lang ka langhter te lai. A palmi cu an pal ning i online chungah thazang kan phawn hna lai. Tampi ra share ve te ma kong hi. Brotherhood le zong na si, AA le zong na si, Laileng pi na lak ah za cang, Matupi na lak ah za cang. SSC rang nan do a cu ve cang. Atu Mindat ah nan kalpi, Falam nan kalpi. Kan ral hmang kan tai kho lo. Falam hmang kan lak kho lo, Mindat hmang kan lak kho lo, Hakha, Thantlang Hakha hmang kan lak kho lo i khattelei ah kan min a chiat peng cu zeitindah kan mipi nih ca kan dirkamh lai i kan support lai i tangka ca kan pek lai i kan kuat lai. Kanmah tuahsernak le cawlcanghnak zohchih mipi nih tangka an thaw i a kan bawm i a kan dirkamh. Ral tei le tei lo ka cu va um rih seh. Kanmah Chinmi le Chinmi chungah zei bantuk lungthin dah atu lio ah a kal timi zong hi kan i fian a hau. Atu ning tein tuzaan thawngpang caumi kha a dik ahcun Chinland Council zong aa sum kho ve sual lo ahcun kap thu men kahdohnak a um khomi thil zong a cang a um khomi thil zong a si hi mipi. Cucaah kan ram ah kanmah le kanmah karlak ah thisen luang ti hlah seh ti kan duh i kanmah le kanmah karlak ah i huatnak um ti hlah seh, i dohnak um ti hlah seh ti kan duh ahcun mipi zong kan hawl ve a cu cang i kan au ve a cu cang. Zanchia live ka thlami Chinland Council ca ka thla ka thla lo, Brotherhood ca ka thla lo, AA ca ka thla lo, mipi ca ka thlami si. Thawngpang kan then hna zong kan then caan hna zong um lai i thawngpang kan then pa hna zong ah ka zai pa caan le ka sik pa caan hna zong um lai. Cucaah nanmah tu na fuatnak rak ka la hlah law thil sining hi ṭha tein kan fiang chinchin a hau i zeitindah kan ram hi kanmah zong nih kan dir kan ka chim cang bantukin khan nangmah zong Chin Chinland Council na si. Chinland Chinland Council ngai cu nangmah zong Chin Chinland ralkap na si i keimah zong ka si i kan hriamtlai zong an si. Kan dihlak ralkap lawngte kan si. Ram a sersiam ding lawngte kan si. Cucaah Nawl kan ngei lo timi ruahnak ngei hlah u. Tangka kan thaw a za timi ruahnak ngei hlah u. Tangka zong thaw pa u, sik a herhnak num cu sik pa hna u, ti pa hna u. Cawnpiak herhnak ah cawnpiak pa ding. Atu lio ah hruaitu cheukhat bia ka ngaih tikah ka uar lomi pakhat hriamtlai nih a rian a ṭuan lai ra do ko lai. A lenglei minung rak i thlak hlah timi hi a phung si lo. Ka le ka lo kong ahcun i thlak a hau lo. Sac ralhrang an ka le ka lo kong ah mipi kan i thlak ding um lo a dik. Asinain thil dang an tawlrelmi kong ah ralkap lawng i thil a kal kho lo i mipi ralkap hi a pehtlaih peng a hau. Mipi tel lo i ralkap um kho lo i ralkap um lo mipi zong um kho ve lo vawlei cungah. Rak mipi um lo ah ralkap a um i ralkap um lo ah mipi kan um ve. A ruang cu ram a vengtu le ram a sersiamtu ding minung kan um veve a hau. Cucaah balance kan si hna tikah ralram ahcun meiohlan kahdohnak kong he pehtlai in cun anmah nawl si ko seh. Nain kanmah Chinmi le Chinmi karlak buaibainak hi mipi nih nan phih a hau i mipi nih nan hmurka in bia nan chim a za cang timi hi tuzan ah van chim chih ka duh. Falam hna kan la kho lo, Thantlang hmanh kan la kho lo, Hakha, Mindat, hmun dangdang kan la kho, Tidim kan la kho rih lo. Mah lio i ZRA Brotherhood e AAA Chinland Council e ti kan rak buai rih kanmah le kanmah karate buainak a chuah pin cun Me Aung Hlan duhnak lawng te pe kan tuah ko cu. 100 ah 100 kan tei ding pe 100 ah 40 hmanh kan tei kho rih lo hi. A ruang kanmah Chinmi le Chinmi kan buai tuknak ah lam kan i phit tuknak ah kan ral donak ding lam kan i phit piak dih hna cu. Brotherhood nih ka ram ka hin si na kir lam hlah a ti. AA nih ka hin a ti ve. Chinland Council nih ka hin ti ve. Me Aung Hlaing kan kal hnawhnak ding lam dawh kanmah Chin le Chinmi kan phi dih cu. AA cu Chinmi can si lo cu cucaah Brotherhood a ṭuan ṭimi si caah khan lawlaw seh anmah chung ka hei tel chung. Le ka chim duhmi cu kanmah duh duhning in kar kan hlan dingmi kha dawh duhning kar kan hlang kho ti lo cu. Mipi zong kha kan fian a hau. Tahchunhnak ah Chinland Council nih Falam operation ka ka tuah la ti le Falam mipi le hriam hriamtlai pawl nih na ram ah va tuah ti si cang Thantlang va kap. Tidim ah ka tuah la ti si le Thantlang va kap. Tongzang an lak le tu ZRA nih Tongzang cu kanmah ukmi si kanmah ta si an ti ve hoi. Tong ZRA nih tu ah Tongzang lak an i tim i Chinland Council an ti buai peng hna. An kap peng hna nan theih. An thami zong an um cang nan theih. Hliam a tuarmi zong an hliammi zong an um cang. Kanmah le kanmah dawh kan lam kan i phit dih cu. Me Aung Hlan duhning dawh kan nung tuk cu Chinmi hriamtlai phu cheukhat. Ka lungfim caah a cu cang. Zeitin hme kan lung a rual lo ahcun va zoh va zong la bawlung an chuih tikah teammate teammate a ngei lomi le unity a ngei lomi bawlung team zeitin hmanh champion bal lo. Zeitluk an thiam zongah an thinlung kaldan dik lo tikah cunglei an tuah lenglei a langmi thil a dik kho ti lo. Kan chunglei a dik lo ahcun lenglei a langmi thil chikkhat te cu kan thup kho men lai. Tlawmpal ah a lang ṭhan i a mipi a buaiter tawn. Cu ve bantukin atu le kan raldohnak zongah kanmah Chinmi le Chinmi dawh lam kan i phit dih cu. Chinland Council na tongzang khi ZRA ṭhawl a duh ruang a lakmi si lo. SAC ralhrang SAC ralhrang a Veza ka ti la ṭhawl a duh caah le Tongzang mipi free in chia duh hna caah a lakmi si. Zeiruang dah la Tongzang lei i Hakha lei ah SAC ralhrang rak kai ti hna seh, rak kai ti hna la rak kai kho hna la seh ti an duh. Falam lei ah Tidim lei ah SAC ralhrang pawl lut kho ti hna la seh law Falam operation an tuah tikah Tidim operation an tuah tikah Tongzang SAC ralhrang kha ceilak an um kha nan thei hna kha mu an tlaimi zong vai phone kho ti hna hlah seh bawm kho ti hna hlah seh an ti caah Tongzang hi Tidim ca zong biapi i Falam ca zong biapi Hakha ca zong biapi bak si Thantlang ca zong biapi tuk. Cucaah Chinland Council nih a lakmi si. An lak ciami ka ZRA nih atu ah an kah peng hna, an do peng hna. Nizan ah an official page ah zeidah cang rih? Chinland Council ralkap CDF tongzang ah an umnak sakhan kan lak tiin an page ah video he an post. Mah zong ka lilung te a si, nikum ta a si. An mipi an hlen peng hna. Cucaah mipi zong kan fian kan fian a herhmi cu atu ZRA zong nan nan um i la Hakha thiammi Falam lei zong nan um la. Kan pas kan mipi hna le kan hriamtlai hna nih hin zei rian dah an ṭuan taktak mi a si. An a timi hi SAC ralhrang do maw a si asilole kanmah Chinmi le Chinmi karlak buainak dah an siam timi zong hin kan theithiam a hau. Mawl ṭan in ṭan ding kan si lo, mawl sport in sport ding an si lo, mawl mawl kuat in tangka zong kuat ding an si lo. An dirhmun le an sining zohchih in mipi zong kan dir a hau cang. Chinmi le Chinmi kan rem khawhnak ding le hmunkhat te ral kan do khawhnak ding le teinak kan hmuh khawhnak ding ahcun mipi nan biapi tuk. Mipi awka in dawh ralkap he an kal ko cu. Mipi awka in awka in dawh Chinram hruaitu he an kal ko cu. Mipi awka in dawh Donald Trump dawh kal ko cu. Mipi nih zakhat ah 99 nih zakhat ah 60 nih kan duh ti lo. Tahchunhnak ah Donald Trump khi president chuak kan duh ti lo ti hna sehlaw a ṭuan kho ti lo, a dih. Tahchunhnak kan van lak tu nan thei ko la. Cu ve bantuk in kan hriamtlai hna zong hi mipi an rem khawhnak ding cu mipi nih biapi tuk i mipi nih thazaang biatak tein nan chuah a herh ve cang timi ka tuzan ah ka van chim chih duhmi a si. Falam ka do kong he pehtlai. Chinram kan lak khawh zazoknak ding kan tei khawhnak ding ahcun unity in one unity and diversity timi lungthin kan ngei hau. Nge tampi a tlaimi thingkung pakhat ah nge tampi chungah khi thingkung pakhat ah i fawn ti ka si ko. Unity and diversity timi cu. Unity one timi cu cun pakhat ah pakhat ah pakhat ah pakhat i fawn i pakhat pakhat ṭangṭi rianṭuanṭi kha si ko. Cu ve bantukin atu lio kan dirhmun ah cun unity and diversity timi lungthin ngai hi Chinram chungah a um rih lo caah kan duh lo ning kan duh ning in ral teinak kan hmu kho lo i kanmah ralkap le ralkap kan lam kan i phit dih i kan duh ning in Min Aung Hlaing hin kan do kho lo timi kha tuzan ah kan vun chim chih duhmi a si. Mah ka chimmi kong he pehtlai in a dik lo timi cu ka thei ve lo. Na keimah lei nih cun ka hmu ning si a dik ka ti caah ka phuanmi a si. A dik ka timi nih cun mah bia hman hi Online chungah opi ve cang nan Facebook zong rak ṭial cio ko. A herh caan a caan a cu cang. Kan hna lawng thil thei caan a za ti lo. Kan hna kan theimi thil dik mi si thil dik lo. Zei bantuk thawngpang dah si? Kan hriamtlai hna bia chimmi le phuanmi zeidah a si timi ṭha te kan hngal caan a hau. Kan thei lawng si lo kan kaa in kan chim ve hau cang. Kan tuah sannak kan langhter ve hau cang timi kha tuzaan ah mipi sin zongah chim si ka van duhmi a si. Le atu ah Mindat lei zong kahdohnak fak taktak in nichiar a kang peng ve. Bom nichiar an thlak. Sac ralhrang nih Falam zong mah cu si. Bom thlak le vei kong ahcun Thantlang cu lawlaw si a van dai. Hakha le Thantlang cu jet fighter le helicopter le kong he pehtlan thawngpa van dai rih. Atu lio Myo Hlan nih jet fighter le helicopter biatak te a hmannak hmun le hriamngan a hmannak hmun cu Mindat le Falam khuapi kha a si ko timi kha ka van chim khawhmi a si. Cucaah mipi atu lio ah mah ka chim ruangah khan nan lung zaw seh ka tinak si lo, an lung a rual lo ka tinak si lo. An lung atu ka chimmi cu Chinland Council ralkap le ralkap an lung a rual lo ka tinak si lo i Brotherhood anmah le anmah an lung a rual lo ka tinak si lo. Kanmah Chin le Chinmi hriam dang a tlai veve mi ralkap kan ti ko lai cu Chinland tahchunhnak ah Chinland Council le Chin Brotherhood karlak ah duhning in thil a kal kho lomi hin ka chim duhnak a si maw? CNA nih CDF nih Chinland Council nih ka zawn cu operation ka tuah lai ti a ti ah a ti le Myo Hla va ṭhawl ai tim ko cu Chinram a chuah ai tim ko cu Brotherhood le nih kan area si na do kho lo na kap kho lo lam an phi piak hna. Brotherhood le AA pawl an rak um hlan ah Matupi pawl Mara lei Lailengpi lei Chinland Council ralkap an rak umnak lawngte a si. AA le Brotherhood a van ṭangṭi bak in hnu an sau hmunhma an pek hna. A ruang cu Chinland Council ah fiangmi cu kan ral doh hmasa dingmi cu Min Aung Hlaing a si ti a fiang. Mah bantuk pawl hin cu Min Aung Hlaing kan tei hnu ah chim awk a zei ka ti la tuah awk a ṭhami le hnu ah tuah ṭhan dingmi a si ko ti ca Chinland Council nih hnu a sau takmi si. A ṭih caah si lo, pa bik a sinak kha a langhter i excuse a ngei caah a si. Le zeidah chim ka van duh timi cu Brotherhood zong biaca kan duh hna. Chinland Council ah tutiang ah an ra i namah na kap hmasa bal hna lo. AA zong. Nanmah nih lihchim lo tein Chinland Council ka ṭan caah si lo, nanmah nih nan kaa hmasa mi hna le nan do hmasa mi hna a si peng. Li si lo ma cu. AA min nan chim, AA nih a kaa hna, a doh hna ti nan chim. AA si lo. Thluak pakhat ah rian nan ṭuanṭi i cabuai pakhat ah bia nan rualṭi nan kalpi mi a si. Kan thei dih. Nai ah Mara lei ah CNA pakhat le CDF pakhat zong a hlan ah kan mai kan sang lo AA nan thami hna si nan ti. A lang ṭhanmi cu namah brotherhood in nan thami lila kha si. Zeidah chim ka van duh. A cang ciami cu hei cang cang ko seh law Khakha cu an hnuah phisin ṭhan khawhmi si. Atu lio kan dirhmun ahcun Chinland Council kha ra ti buai ti hlah u law AA zong nan pu zong ra chim u. Falam, Mindat ka nan timi kha tei i zuam u, kalpi u, na mipi zong nih dirkamh hna seh. Chinland Council ralkap zong nih a rian a ṭuan ve lai i Thantlang te a do ko lai, ka ve ko lai. Chinland Council ralkap nih AA zong hramhram in ka a tim lo tu atu tiang ah. A kan ka lo hmasa lo ahcun kan nih cu zei kan tuah la. A kan ka cang ah cu kan ral kan ral cu pen si cu kan thinak ding lam cu kanmah tein pe kan i phi hau cu an ti mi si. Hramhram in Chinland Council nih brotherhood le AA kan a tim hna lo. A ngakchia cu pen si tiin amah te kha um ko hna seh um um rih ko hna seh an ti mi hna si. Cucaah zeidah chim ka van duh ti caah tulio kan dirhmun ah nan brotherhood le zong nan rian te ṭuan u law Chinland Council zong a rian te ṭuan lai i tikha kan rian te kan ṭuan hna lai. Asinain ka chim cang bantuk a donghnak chim ka van duhmi cu tuzan lei ka chimmi AA le Brotherhood nih Chinland Council ralkap Lailengpi pawng Capaw le Patio khua karlak ah an va kah hna i mipi lei in pathum an i hliam i pakhat a thi timi kong belte kha cu tuzan ah ka dih in ka hlat lai i thaizing ah thawngpang fiang ka theih ahcun report mipi sinah ka pek ṭhan hna lai i ka chim ṭhan te lai. Kha cu ka dai lai lo. Nanmah lei nih Chinland Council ralkap zeihmanh nan tuah lo i nan kah lo i an chiatnak zeihmanh nan chim lo cu kannih cu kan ka kan cip lai, kan dai lai. Nain Nan tuah ahcun nan tuah bantuk kan cawlcang ve ko lai. Hawl nan thiam kan thiam, methil tlai nan thiam kan thiam, bungpuan nan thiam kan thiam ve. Rawi nan thiam kan thiam ve, ke kal nan thiam kan thiam ve. Mit nan ngei, pum tlamtling te nan ngei ve. Thluak nan ngei ve, ca nan cawng kan cawng cio ko hna. Cucaah kanmah nih zeitin hmanh kan i timsa hna lo. Nanmah nih na kan timsa sile media lei zong si tanglei raldomi zong si nan tuan i bantuk tein kan lehrul ve ko hna lai. A ruang cu atu ahcun theithiam caan a si ti lo. A ruang cu Myo Hlan nih a kan diat tuk cang. Myo Hlan kan tei khawhnak ding ahcun a hngal ning cu a hngal ning in thil kalpi ve thluahmah a si cang ko lai timi kha tuzaan ah chim ka van duhmi a si le Brotherhood zong fut nang ka chimmi si lo. Thil a sining te kha si. Nan rian nan timi ṭuan hmasa u. Nan ṭuan dih hnu ah Chinland Council ralkap cu challenge nan duh si le thil ca amah nih kal te ko lai. Atu lio cun Chinland Council nan ti buai peng hna cun Myo Hlan du puan do kho ti lo he tuah. Nanmah na buaipi nak hna hmun tam tuk ah na kian cang hna he. Cucaah nan rian te ra ṭuan u. Chinland Council ralkap za rian te ṭuan ve lai i a lam te zul ve ko lai timi ka tun ah chimchih ka van duhmi a si le mipi zong tuzan ah fak ka bia van fak deuh sual ahcun rak ka theithiam u law nanmah kan timi hna si lo nanmah tu kha nan theih lomi thil tampi rak thei ve hna seh law an rian an tlin lomi zeidah a si kan rian kan tlin lomi zeidah a si timi ka mipi le zong nih ra ruat ve ung timi kha tuzan ah ka van chim si duhmi a si le atu ah cu comment zong pam a ka duhmi ka pam ko bia ṭhalo ah ka ti duhmi ka ti ko a poi ka ti lo kan ralkap pawl hmanh an thi i an a hliam nun an pek nam ke namah pawl pam le bia ṭhalo timi hna kha zeihmanh poi lo namah namah thlachuan in phi khi si ko cucaah kan pam hna lo i kan ti vun hna lo i biadik ka phuanmi tu kha.